pleine de solitude. Les âmes se promènent au cœur de ma solitude, puis elles retournent d'où elles viennent, sous la pluie, des fleurs dans les mains qu'elles avaient en moi cueillies, trouvées par hasard, sans les avoir cherchées. N'était-ce pas là quelque vérité? Qu'on se le dise, la vérité n'est pas à chercher. Elle éclate au grand jour comme un soleil en janvier. Je suis une plaine qu'on aime parfois en silence. Comment sentir l'amour quand il se vêt de silence? Sur mon tertre, on flâne, on se tait des choses de son enfance, pour sentir sous des pas légers la terre, des repères, des fragments de vie qu'on aimerait retrouver. Puis après ça, on oublie. Après ça, on oublie. J'étais seule, je voyageais à pied dans ces montagnes. Je m'arrêtais dans un chalet et j'y passais 3 jours dans une famille de bergers. J'aurais voulu y passer 3 ans. Plus je montais, plus je voyais Dieu. La nature est surtout pour moi un temple dont le sanctuaire a besoin de silence et de solitude. L'homme offusque l'homme. Il se place entre notre œil et Dieu. Je comprends les solitaires. Ce sont des âmes qui ont l'oreille plus fine que les autres, qui entendent Dieu à travers ses œuvres et qui ne veulent pas être interrompus dans leur entretien. Aussi, voyez, tous les poètes se font une solitude dans leur âme pour écouter Dieu. Alphonse de Lamartine, je me souviens de vos larmes qui se mêlaient à l'eau douce du lac du Bourget. J'aurais aimé être elle. Mes larmes? Oui, ou Elvire, l'amante, l'aimée, mais pourquoi pas le lac? J'aurais été silencieuse, pleine de choses au fond. Le bruit du temps tombe comme la pluie tout autour de nous, siffle comme un vent au gué le fusil après la mise en jour. Lac du Bourget, je vous attends encore, colline de Tresserre, vous m'attendez encore, cœur bouche fermée, au vent les yeux d'or, les eaux sont en verre, dans le miroir nos âmes, l'oiseau s'abreuve, fragile quintessence, noyez les l'âme, votre épitra s'enlève, et nos espérances. On ne se remet jamais vraiment d'un amour perdu, parce qu'avant de l'avoir perdu, on l'avait gagné, et ce dont on ne se remet pas, c'est d'avoir gagné, ce qui un jour, d'un claquement de doigts, d'un claquement d'ailes, va s'envoler. Si on ne gagnait rien,
Si on ne gagnait rien, on ne perdrait rien. On vivrait de ce rien, on mourrait pour rien. Ah, tout ça, on le savait, qu'en aimant, tout pouvait s'écrouler. Mais un cœur ne peut rien faire d'autre qu'aimer, sinon s'arrêter, comme un fruit défendu qu'on s'empresse de croquer, pour finir sous un chêne esselé. Je me souviens d'un promeneur qui ne jurait que par ma nature. Sa grandeur d'âme fit pencher mes arbres dans tous les sens. Il m'aimait à tel point que je pouvais le sentir. J'ai même cru à notre ressemblance. Je pensais que rien ne pouvait détourner cet amour, qu'il était empreint d'éternité, d'absolu. J'allais tirer le rideau des plus beaux jours pour qu'il se réjouisse au lever de la vue. Je pensais que l'amour nous rendrait le temps, celui que nous avions l'un sans l'autre perdu, que l'on publierait les bancs, que l'on se mettrait à nu. Je lui avais tout donné, des pivoines au printemps jusqu'au chardon bleu l'été, de la flaveur des choses à la beauté des roses. Hélas, jamais rien ne suffit. La suffisance est un regard que l'on devra porter sur la vie. Son amour n'était que de passage, comme lui, cet hébergé du temps et de la terre. Ce passager insurgé de matière, enclosé dans un paysage. Sa pensée, bien assise dans l'alcôve de son regard, filandière des remous de l'existence, me fit dire de l'espoir qu'il fait vivre, oui, mais les autres, pas moi. Je retiens les chevaux qui s'épuisent dans l'absence. J'aiguise les lames de fond, promène le goût de l'inachevé, aspire à ce qu'il y a de plus profond que je vois dans la nuit s'illuminer. Et sous l'envol de la gorge bleue à miroir, je conteste qu'il faille aimer celui qui nous condamne à l'espoir. Il n'y a rien à espérer quand on est vraiment aimé, parce que tout est là. Il n'y a plus qu'à vivre sans que cela ne soit un choix. Le promeneur s'est décroché de ma toile de nature, dérobé par la promesse d'un nouveau monde, omettant sa propre nature, fluant dans les heures infécondes d'un soi-disant progrès, d'un soi-disant futur, sans doute la peur de l'authenticité qui le ramènerait à ce qu'il est, à ce qu'il pourrait être, sans trop se regarder, la peur d'ouvrir une fenêtre sur la vérité, d'entendre l'oiseau. Au printemps, l'oiseau naît et chante, n'avez-vous pas, oui, sa voix, elle est pure, simple et touchante, la voix de l'oiseau dans les bois. L'été, l'oiseau cherche l'oiselle, il aime mais n'aime qu'une fois, qu'il est doux, paisible et fidèle, le nid de l'oiseau dans les bois. Dans les bois, puis quand vient l'automne brumeuse, il se tait avant les temps froids. Hélas, quelle doit être heureuse la mort de l'oiseau dans les bois. Dans les bois. Oui, c'est mon texte. Gérard, de bien paru. C'est bien moi, pourquoi l'avoir bien dit? Un oiseau, ça chante. Il n'y a pas d'hiver dans ce poème. On le devine sans l'atteindre, comme un point, une mise à terme. Il est ce qui ne devrait pas vous rattraper quand vous tentez de mettre vos peines de côté. Au
passage de vos phrases, aussi belle soit-elle, l'hiver m'a manqué. Je ne me verrai pas, moi, sans son or blanc à mon oreille. Et même quand la neige ne tombe pas, je sais m'habiller, je suis pleine de joie. Il y a des couleurs qui, dans l'année, ne luisent qu'une fois. Des renards qui chercheront à faire leur loi, des gens qui me marchent dessus, mais je sais par les dieux que justice me sera rendue. Des gens qui me chercheront ailleurs, trouveront plus belle, plus grande, pourtant je n'ai pas peur. Moi je suis éternelle, et toi, l'homme célicole qui enfante, tu peux bien mettre au feu à ma charpente. Je demeurerai digne, impassible, je demeurerai comme l'amour impossible entre la nature et l'homme. J'avais 14 ans quand j'ai écrit mon premier poème. Charles Baudelaire, relisez-moi Le porteur de lumière. On me nomme univers et on me dit obscur, mais qui vient vers moi rencontre mes étoiles, et qui m'envoie ses yeux quand mon bis se dévoile, connaîtra du passé les rêves du futur. Je sais la terre une île infantile et enceinte, guettant à l'horizon un soleil différent, car étant l'univers, je suis aussi parent, et je sais mon désir de se retrouver sainte. Les tournipoux nagent vaguement dans l'air, tout embaumés de mystère et de prière. Parfois un flot qui saute, lance un éclair. La forme molle monte des collines, comme un amour encore mal défini, le brouillard qui s'essore des ravines semble un effort vers quelque but réuni. Et c'est la nuit bleue, au mille étoiles. Une campagne évangélique s'étend.
soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds, je laisserai